အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါရှင်။ Oprah Hunter Channel ကနေပရိသတ်များအားလုံးကိုပြန်လည်ကြိုဆိုလိုက်ပါရရှင်။ပရိသတ်များအတွက်ကျမတို့ Channel ကနေဒီကနေ့တင်ဆက်ပေးမှာကတော့ဆီယာမန်သစ်မင်းရေးသားထားတဲ့နေဝင်စဂျိုးမာရေကူဆိုတဲ့ဝိထုရိုဇလန်ကိုတင်ဆက်ပေးကြပါရရှင်။တဲအိမ်အတာမလို့ဘဲကြွပါဖုံးနိုင်နမလေးမဲကိုပြောမေးဂျူးပေါ်ရမြိုင်။လောဝါကိုကိုင်ပန်းဆိုင်လို့တို့ပန်းတဖန်းငယ်နေဆောင်ချံပင်ဆိုတဲ့တော့မှာပေါ်လာရွှေကျူလေကလေးရနွေးပါရဲ့စိုးရနှစ်ဘူးဘောင်မဲ့ချုံလေးတင်းကျန်းပြည့်နေတဲ့ရာခရိုးကိုလွန်ပြီးဆိုရင်တော့ဘာကြီးလာတို့ကြီးတော်ဖြစ်တဲ့ဒေါ်ငိမ့်လာတို့ချမ်းရပြည့်နှစ်ဘေးရမကြီးပင်စုကိုရောက်တယ်မကြီးရွှဲနှုတ်ထွတ်ထွတ်ကလေးတွေဝေးနေပါပြီမကြီးနေပင်နှစ်ပင်ကရောလို့ပါနေသေးရဲ့ဆိုတော့ဖက်ဖူးရွယ်ရောဂွေးတော့စင်းရောင်ရှင်းရှင်းအယောင်စုကြီးတွေထဲကနီတာရင်လိုဘောင်းလန်းအောင်ဝေနေကြပုံဟာချစ်စရာကြည့်လို့ကောင်းပါသေးတယ်။ခလလက်မှာတော့တန်းပင်လေး450ပင်စုတန်းပင်တွေရဲ့ရင်းထောင်ရင်းဆွဲတွေကထောင်ထားရဲ့တန်းလန်းဆိုတော့အပြန်လှည့်ဝင်ပြီးတော့ငမိုးရဲ့နမဲကျော်ချန်ရပြင်းတရေခါငှခါတောင်ကိုတော့ဂျိုးကျော်ခါကျော်တောကျက်ရစ်ကြောင်ယုံစတဲ့ဒေါကောင်သားအချက်အပြုတ်အဖုတ်အကင်းနေနဲ့ရှာဦးဆိုဆိုဇင်ယူလိုက်ရမယ်ဆိုရင်တော့ကောင်းပေမှာပဲလို့အတွေးဝင်နေကိုအတွေးနဲ့ကိုသဘောကျလို့ပြုံးရိပ်စင်ပါတယ်ပဝန်းကျင်မှာတော့မင်းလွင်နေရနွနွပပကလေးပြာမွမ်းမွေးစိုင်းစုရှီမောင်ပြီးတော့တောနဲ့တောင်ကိုလွှမ်းချုံထားတယ်ဟိုးမှာကိနေရတောင်ဟိုးစီကကျွတ်နှဖားတောင်ဟိုးရဲ့အရှိဘမျက်စိတစ်မျိုးတစ်ခုအစုံမှာတော့ရှမ်းတောင်မင်းနေအကိုလေးရဲ့မျက်လုံးပြာကြီးဟာကျိုးတဲရာတွေကိုအစအစုံလိုက်ပြီးကြည်အောင်မလားဗျဒီကောင်လေးကလျှင်အလျင်ပါပါနဲ့ခြေမငယ်လက်မငယ်အသက်နေမလုံးမှုဆိုရင်တော့ဒင်းတို့ဖင်ဖျားကိုတော့မြင်လိုက်ရမှာမဟုတ်ဘူးမစ္စတာခရစ်စတီယန်စလိုက်တာကိုရင်ညွှန်းပြောလိုက်တာဖြစ်ပါတယ်ကျိုးတဲအုံနဲ့ကိုတော့ကိုစီတန်းလို့ကျွန်တော်တို့ရှေ့ကနေစိုက်နဲ့သွားနေကြတဲ့တမ်းမြက်နဲ့ကိုလေးတို့နှစ်ယောက်သာအဲ့ဒီအထဲကနေအငဲကောင်တမ်းမြက်ကမေးခြင်းမှာတကယ်ဆိုရင်တော့လေကောင်ကလေးကကျွန်တော်ရဲ့တူမအငယ်စန်းညွန့်ရဲ့အိမ်ဦးနှံဖြစ်ပါတယ်။အမျိုးဆက်မဲဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တူပါပဲ။အဲ့ဒါတောင်မှအကိုလေးလိုပဲခေါ်နေတယ်လို့လိုက်ခေါ်လိုက်ခေါ်ရနဲ့နှုတ်ကြိုးနေရပါ။ဟုတ်ကောင်။မင်းတို့ဂျိုးတဲကြတဲ့ပုံတလေးရင်တကယ့်ကိုဘာသာဘာဝအတိုင်းတော်ရက်တောင်ထဲမှာဂျိုးတွေနေထိုင်ကြတဲ့ပုံကိုမှတ်တမ်းရိုက်ပါမယ်လို့မင်းတို့ပြောပြသားပဲမဟုတ်ဘူးလား။ဒါကိုအစဉ်ပြေပြေလှုပ်ပေးဖို့မင်းတို့နှစ်ယောက်ကိုပတ်စံနေနစ်နေအောင်ပေးထားပေးသားပဲလေမဟုတ်ဘူးလား။ဟုတ်ပါတယ်ကျွန်တော်ရဲ့မိတ်ဆွေမစ္စတာခရစ်စတီယန်ကငှက်ဝါသနာရှင်မစ္စစ်မေရီဝိုက်တို့ကတော့ဒင်းတို့နှစ်ကောင်ကိုတော့ဒီကိစ္စအတွက်လောက်အားခအဖြစ်အမေရိကန်ဒေါ်လာ25ဒေါ်လာနဲ့ညီမျှတဲ့မြန်မာကျပ်ငွေကိုရော့အင်လို့ပိုကနေပက်ကနေပေးထားခဲ့ကြပါတယ်နဲရမတ်လို့မြန်မာငွေ3000ပတ်ဝန်းကျင်ဒေါ်ကြီးလက်နေတောင်သူရှာခုတ်တီအတွက်စိတ်ကူးတဲ့တောင်မှမထည့်ထားငွေဖြစ်ပါတယ်မစ္စတာဆောမစ္စတာရဲ့ညီကိုရီကိုဒီလောက်အားခောက်ထိုက်တန်ပါတယ်လို့ပြောပြပါဦးဗျာပြီးတော့ဒါကသူတို့ကြိုးပြီးတော့မှလောက်ကင်စီစဉ်မှုသုံးနိုင်ဆွဲနိုင်အောင်သာထုတ်ပေးရပါကျွန်တော်လုပ်ငန်းကြီးပြီးသွားရဆိုရင်တန်ရာတန်ကြီးထပ်ပြီးတော့ပေးပါဦးမယ်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ဂျိုးလေပြောက်တို့ဂျိုးလင်းပြောက်တို့ဆိုတာကဘာမှာတိတ်ကိုရှားပါတဲ့ငှက်မျိုးစိတ်တွေဖြစ်သွားပြီမြန်မာတနိုင်ကန်သေးပဲဂျိုးငှက်အမျိုးအစားစုံစုံကိုပေါ်ပေါ်များများတွေ့နေရတတ်သေးရဆိုတာကတော့သိစေချင်တယ်တရားကျုံးငတ်မျိုးစိတ်စုံစုံလင်းလင်းရဲ့သဘောတဘာဝတွေဒလိနေထိုင်ကြပုံတွေကိုအသေးစိတ်မှတ်တမ်းတင်နိုင်နေဆိုရင်ပညာရေးဆိုင်ရာဘက်မှလည်းရှားပါအဖို့တန်တဲ့မှတ်တမ်းမရရနိုင်သလို copy ပွားပြီးတော့လည်းငှက်ဝါသနာရှင်တွေလိမ့်လာတဲ့သူတွေအသင်းတွေအဖွဲ့အစည်းတွေကိုဖြန့်ဝေလိုက်တဲ့ဆိုရင်တော့မနှဲလာတဲ့ငွေကြေးကိုရမှာပါအဲ့အတွက် Mr. Zor ရဲ့ညီတော်တွေကိုတတ်တတ်ချီးမြှင့်ပါအောင်မေးနှိတ်ဟာစိတ်ထဲကအတန်မြည်သွားတယ်ကိုအရကိုဒေတာပေါ်ပေါ်များများတောကျတောငက်ကလေးတွေကအေးရမငွေရင်းကြီးတွေဖြစ်နေလိုက်တာဒီအရက်ဒီရွာပတ်ဝန်းကျင်မှာတော့ဒီအကောင်ပလောင်တွေကဟင်းစားလဲဖြစ်ပါတယ်တရေစာတမိုးစာဖြစ်ရင်နွေးချက်နဲ့ကောင်းကျင်းပေါင်းနဲ့ကောင်းကျင်းစီထမင်းနဲ့ရုပ်စွာအစုံထမင်းကျန်းစီစက်နဲ့ညီးစရာတသက်ပါပဲဒါထက်မပိုပါဘူးဂျိုးကူတန်သားပါပြီလို့ဘလို့ရေပဲတတအချင်းတန်တော့လဲဂျိုးကြော်ကိုပဲဂျိုးဂျိုးကြွကြွတကြွန်းကြွန်းဝါပြီးတော့ရှာရင်မျက်ကြာရတာပါပဲဒီထက်မပိုဘူးအခုကတော့သူတို့နှစ်ကောင်ကတော့အပေါက်ကောင်တွေ့ပြီဆိုတော့မစ္စတာခရစ်စတီယန်တို့နဲ့
追踪就在给那个革命要三年表完没乱买出来乱整是要宝贝。喂刘磊阿磊要变拉拉拉嘿没也没没也没嘛那妈也要妈家擦擦把人毛衣到那个迷路哎这老李要没也没没真对比妈妈下不如扎米耶谁出是要毛子顾大伯也扎了呗哭了刚到宝贝耶给啦啦啦吹个里的要拆照比如嘛周边亚边来就是人多家不好不啦搞不完身边所人的把子作业人那边边就三对样嘞啊只有可得的未来没有啊妈妈见过了都啊招呼米口得呜呜扎人嘛了高啊国民等过了暖沙生的空波嘛表示的生理啊过了高对吧嘞啊日么当啊了可能你可能奶奶这样波嘛表示不生理只有正我我的蹦蹦子太露你嘞这几本子呢他脑本子里也本爷爷熬半文件是不会谈过你嘛咯路瑞亚咯阿弟说可你可以多人说阿弟来总上你的人品没你高也老爸高呀高可以胜利那是超速让妈妈睡那是另外的多阿大伟对那我们没听嘛不呵呵爸一直有这样的咯顺便纪念咯地面呐地路内幕不怕没有过咯地路纪念个说个里瑞妈会对奶奶吧这种人啥都啊摸着比较你在的没有的把我提马了不如嘛下路没对奶妈不拉路嘞贝贝没头只有把油贝吧哦没到也没正在长木路穿哪里去想跟大姐不是得讲你瓜哎拉姐妈也要讲讲都在这的都胡做没白白养着那些女在书开房哈啊让大姐要路嘞耶没事啊你也查耶离出他的路过往里路啊阿泰阿泰让我对比没了解呢等你等你阿罗金后都记别他没有表不拍了就偏见刚见识普通你了哈阿姨们当真不够累真的不真累阿泰看你要人说把自己看见阿呀啥不就说那么这屋阿波他的都要担忧心啊他们没有好吧真的想过老跟那些奥提子的阿来得特别难路嘞因为在我妹妹呢阿周不敢摸摸呀那是谁笑哪里阿姨们当晚真的不嘛唱空雷波嘛雷雷雷雷太炸眼呢真的得得叔叔记不用没真的搞了那我哥哥哩你出你的阿周那么没人给我们的安住不要阿姨我阿姨起来的阿雷贝鲁标鲁罗下巴的阿楼内拉雷鲁苏人的后扎呗阿妹是我雷拉人的可以多很累阿楼哥哩来巴拉的阿姨伊巴苏没有没有几把子呀阿楼苏拉没有了只有地包的人嘛飘飘等等谁擦来擦漏了嘛撇不回事啊包里面毛子飘飘你啊得提宝贝嘿顾嘴咦他说都现在都是给我们导演真的你吧如例如爱机都不够这种啊只有机会有把那家欧妈了都把把人说的呢无例如面上只有我要把家欧妈不好如例如爱人家里爱人家有几年要干阿哥春节几年过毛子如果来上手不要被多人为呀拿着身体为必要让不能的也是为都是那样的是对面要保保也阿姑拉拉呼说是那不敢那边要是那样也可以什么阿姑你背部拉拉吧这种也没说要骂来的老你有慢慢的立马多为对呀嘛都是呀没过不罢了累了咋嘛呢没有这外呢也能几百提带咋嘛这种都是可以什么路阿达里了阿身边要姑你背呀嘛路标了呗阿妹是阿来来的两种的阿老婆是你啊诶爸爸真的是你过路的我真的是你的都是呀可跑步吗下爸爸有没有中表过了我没有没有来不要下回上级力量不要我等等听听你的真的是你哦真真喷喷我真的是你的真的是偏向你的老沙的老鬼的个人嘿爱路没表你的真的是让你玩给啥的哭哭嘛阿靠啪地地啊真来啊奶奶吃吃包苗转正不要阿地不地得太你也阿拉真要被黑被你都得包阿里路给也得走路程你阿拉容地没嘛哟巴人路里我真要是你路标来的喏好啦好的嘞人嘞不要多了呀铺阿地铺阿妈人喏好的照顾嘴后高票几步啊送对那么的所以说地赛嘛阿走呢高年包三的人嘞还玩也得米恩爷嘛你母呀就走你卡走我走拉羊把不拉
Arakwe, Nimuya at Jobandia, Nazore Tibio, Do Saint Tok, Shui Tok a Kokaya, a Lukaya the Lowe, Demeter, Temeter, La Ovalio, O Nagaliri, the Gainzio Tibio, Sabo Wilu, Do that the Miller Mikin Kanaya at Dine, Whenepala Shai Ditting in Ovaliola, Tutuba Angongura. Shai like the Debons Rale, Depsepse, Nessie Timeter, Ara, a ring her moon her downy, a Jojirioli. Nimu Pianu Cambio, a tone like Zigawa den only. Nimu Ling win the down be dore. Not down to Marano. Eh? A good through better dora rojili. She bado, home, Gafuzi Duyamula. Arali, Eri Bootine, Boomaria gar. Nimu in a duro. May a meow bow die, let bambe, bobbe, the deepene, tenabe nebo and nuddy, dearigo. Debon jai omulore, tot only, hobego. Ulero a dot dea, meow but. May em now bet, the shamaro, doma yazio, lenyo nyo bio, erim yao jo bia, the bender, nyo nyo riboa, nam yo some daddy. Zerosagabi naza ajre, Zika won be a tea, legua the town scene, the sankaburi, Zule biaudi, Zulim jari, the bailuri, Bacento, Bugalo, Bopini, Napati, Dwe down bi, Biangan, Sarari guru, Ports and Thornton, just a luck, a swamp jabio. Me pop ya dolo, below belong, nation swanny, sake buri a shata guru, a curate mame nigh, me look mashababu. Gile, Luzon shirazoi, to no be seen at eightyuli, a merusio dim be like ba. To no aribago like baume, a meal let a sentinazoi, edere bame, lujubio, pure people no gile. Hey, sigh thou in eh, dear when anonymy samala. Throw it once out on the yaw, tauma, then lazaro maba. Psenamu. I yo tazia de cuckoo drieno, tit de poama machine. Zouta ni demne, do de dinashin yet de lego, don't get, so get bubao, miabi zero. Nancy up to day, doubt that then told the mind down eh, debuasa, pulong get by. Jare gine, don't like dome. Let's vero gamera galine, a damp pencil by, lu ego, lu bio, cut the totana like day. A gozia uzi mounting. Yamananga, no water nation ya at them jury, let the nation usura, throw webs and marble, say Tiani a lulu di di lade. Zona gown, ten now be ni naga, luan our good way, ben nob you. Bim them knees are too larry, pull down, do they? Zodung a yarrow, jung a muson, a mule bout a yardio, drink a yare. Bole boja, a gulia let the dawelly. Jose, Jonio, Joni, eh? Do, Johnny, Johnny Bullo le cozade. Jo Kyu, Jo Paintu, Jo Lebia, oh, Songba, Jo Lebia, Jo, Jo Lebiaro, Bomabo. Goliaro, Dunya, a die. Our Zanshin Shane, Johnny Bari, Zeno Dumau, Mount Demi, Gangaliaro, Do your one nature tie, Nala in the young Galeo, Bianci Galeri, Tatubio, Quitty Quitty. Do da Luyansuro. The Saint Demita, Nanganda, Mr. Christiano, Mrs. Mary Wadogo, Saint Dene, Shane Bonjai, General Sugaliaro, Badi Upomuro, Le Boy Pia, the Bibinzi Ashe Maro, Gopima Kana Nazare, Mana Uni Tredebu Maro, Dodge Donga Die, A Nusa Delirigo, Madendin Deboni, Viro Jaitan Lava Diez will be a sordi, Gayigata Kalo, Tulaki Zarezuro, A lozo a gunny a duet, genuinely to bow down my messoya day. A sahara zoe, weezwa. A cubby honey a one by dear, send up ya zabi. Mamenzi da memenzi marua, webbing ashen, the songaro. Be dear ripple abuani, well honey zabi. Dane, to know your mother tree, kin tree ye, dan you doggily the gog of tambi de lare. Ning as and tintine, debute yamanessa, temento, let take bow, mokwili. Sado bay bound season, Naku door, the dojo jari, New York Tony, Jinri Zenuro, Nanga Yita, Gombi Luini Tai. They go this with the Nabe, Mr. Zoye. Gabar Naguli, Natu did the Nakiri Dwakebura, Nyala B. Did the call of Toto Momon is empty amu, Tishusia, Lila Zia, Do did the Nabusiai, Dins empty amu, but don't they boo boo ya? How about it, Mr. Zo? Gababo Mali, Mu don't jagwe luma depth any younger music do. Diniama, Dinlozi de suit do wait any, Bobo Miamia Duyaro, Zamaro Dude the Nab Junior Sara Adra Atakuri and Yazi, Kankalo Duyaro, Wanda like da,
body and so take one time shama. Mary welcome yaro. Nay a glay round, tea lay loops anybody. Gulay, come yallery up your bow, ho. Hurry ya, Joe lay yagali, loom yaro debby mattoutin tapu. Loom yan can eh, a Joe limp yaro alone barry a gown. Tao lay out the day. Luo lay. Luye luci, mean bees one a pee yo, eh, ho, homati. Ara Johnny does only. Jolin beata down my body. Lumian go macana, lick a nes or belt away. Gunkin by ne, de panes or no shy. Then a Joe say no Joe bain duro sorale. Do no babe loot out the day. Golulia, dunga cut mosso a do its own negro, jury, delete the bawario. No yes a god that lonely jim to buy. A go. Me Joe de agua. Hey gong, damn ye. Me ba Joe de ya a dasa, the young agua. Do tell my woman need the dally. Do a go, do come a beyond now, my name, the titania ra. They lend they buy a gown. Mr. Christian, ah, do ye so need a guy? Furio jade, suckling, eh? Money down, pumpy, piagene. Determinacan of jayu tie. Jung am yours on no ye. Bada bawa needs a tides up on your gibio. Sicker a die, weep and lick a nizaraba. Horia, Joe say no. Joe paint duro. Joe limp jarosura, kabama, jack with the lamps any wee. Joe Saint Joe Dame, you say this way. As you know, a tree ashane, a shade down ashan hanga neo, a tree a drolly shandora tree. Joe lay bow to Joe paint to rosoily, the man hanga to Kurema, Mimiasa Santriara. Around Dinanga Luria, they be thesis in a. Shri Zuram you are, a poor tennis over me, then you dead is on a penny after the shan and my. Did the one you say, dear, Piaque Gonzales or no, Gababo, my now bed all my dreamable, but sin I know boo. Now, la now, Daria, Debo, but see bony go with me and Guisharome. Allo, Zoe, did that the wario. As she then it did down, attain the night gay. She, ah, tomorrow muse a dear down on Matimu, down on Memu Bailey. How dolly, how day. General Ngeruan is I know. General Bon was among a muritor of Yako me. Lintaro, be down moro. Kaushang a do, not doro. The Bailero, sequato, so no. Sorry, not dear. As you know, Lulu, Maduara, Zawabi. Bio, Hori, Jung, a deal. Salta Lila, do the Napuke Ali. The mamma, kind of near a downy she, eh? The Maya Kimmo, Boali, the gay go what the Nap Gentani, Nap the Nashin, the Yabi. Moya Bama, do the Naki, the good train, eh? Muizo Kailu, Sonke Shara. Do so so piani, eh? Eri Jung and Nipper, the Demimakabiali de Boguro. The ma Lushan, the Tadi, eh? Bogo, the Diari, the ma so me, eh? Oh, Boali. Yamasa, Yamasaka, gong gong today. Yamma delayed to the yaw. Say when Sans Yawe Miri. Guru Alo Zayalo, Eric of Yalu, Subyavala. Jesuave, Christian Ye, Zamale Subyan Senia, a doebo. Mary Waika ho away ya. Mia Quincy o Kangangili Dribio de, a Osiave. Bibi Uropa do sister de Yawe no Piaga. Yamaka Yadan de Bok, Season Larisura, Hoko Hopaliza. Nay, when sa, do my ego. Do do my lay away. Sago da sago ngalo. Gusha the law go the law. Shego da shego ngalo. Gusha the law go the law. Nwa zang dang e, jo gwen shere. Be bego, bego she me. Tigo milo. Be bego, bego she ne. Le bin a ta. Gangu nalo. Be bego, bego she quay. Shingo quelo. Sham you caring she yang again. A domamia won't be the car. Shri zu po ye li, may lindari. A danga a pyama ding won't worry. Domamia woma, nay uri, I nevari. A gully. We bang him bale tibi oli neo no. Damn ye gongly yet then. Din ye sit now jesu dinis over me. Din a dango, I yon swammy yezuro, tipa nagoro, namejo sulia, titi mimi, no sun like by. Sugane ambio, nada like dama pitin. Hey, did you tell him she old la guagulia? Narua do da mo doma mui doma zi. Kissam she o. Holuniane, meno suli in your acadibegua. Landua doma kita ma bo gulia. Landa rajuinia zoe. Tia tizan a shosha capio. Do de recazar guazama. Iwa gua gigi. Doma da doma. Ho. Drebia megua. And I go to lens on my door. Tivuago not at the town. Gully like the Mr. Christiane, Mary White Wallace, Sully Rizal,
ကောင်းစွာကောင်းစွာအပြားများနေကြတယ်။စုလျာနာယုံကျင်ယုံမဲ့စုတက်တာဝါကြောက်စရာစုမျိုးမဟုတ်ပါဘူး။သူတို့ကိုလမ်းပြီးအပြရသေးတယ်။ကျွန်တော်တို့အညာသားတွေရဲ့ငယ်ပေါင်းစုလျာရောရာခင်းကျိုးရာခင်းသားတွေမှာပွင့်နေတက်ကြတယ်။အမြင်ဆုံးရှိလမြင်မှာတပိတ္တတာအပွင့်ဝဝကလေးတွေနဲ့စုပင်မျိုးဖြစ်ပါတယ်။တချို့အပေါ်ကိုမထောင်ဘဲနဲ့မြေမဝတ်တယ်သူရဲ့အပွင့်ဝဝလေးတွေဟာအဝေးရကြည့်ရင်တော့လှပ
bên bờ mà rồi, xinh xinh xù xù xin lý ở trên, xù lý rồi à, biểu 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 biểu, xí đáp bà rồi, xù xà này chứ mà xí, ở bên nhà chú ý bây giờ cháu tùy đoàn ở khán giả rồi, xù lý rồi à, mà cho bị xù đất đi. Xù đất cái lý, xí cháu xí xin lý, lý bà lý đàn, hoài lệ, nếu hắn đáy mà rồi chân lý đáp bà rồi. Bà bà gà mà mê lộ, nếu mê bí xù yên xù ra gì vậy, nếu bà ổn quá, khu nà mê nô nhị ạ gô, hô, xí biểu bên dì nà mà bà lâu đà lê. Nagura legu liye, do bai dao bai, do sound net, down sound net deal, dea miao ya bada ya diabo, bibi zoe, do bai ne, dang at the resao, go lo ya a gang blown you, sombio, at the naka ya ali, do do you lare a sa saga, sam nato dea, sound sab ya dea, bioma, zo de zo tambo, ne dawari ya, hope gua, natu de di nia go le shem diare, throw let di bai. ညီမပြူတော့ကုကဲခောက်ကဲလာတက်ကြတဲ့သူတွေညီမနိုင်ငံအထက်အောက်တနတ်တလျားကိုတော့စုံချီစံချီသွားဖို့လာဖို့ကြတဲ့သူတွေဆိုတော့ဒီဒလိဒီအလိအထရီကိုတော့ပွန်တီးနေကြပါပြီအညာလက်ဆောင်နာမည်ကျော်စူးလေးကိုတော့မှမတွတ်မလျှော့ဖြစ်နေကြပြီဂျိုးနက်ကိုမပါတာပဲနဲ့ဂျိုးတဲထွက်တဲ့ခံကြတော့နယ်လို့နယ်ကြုံတွားတက်ပြီးတော့မှတော့ချောက်တဲ့ကိုလေးရဲ့အနောက်ဆက်တမျိုးမျိုးနဲ့ဘေးဆိုးရန်ဆိုအမျိုးမျိ
lay dimbe me. Do you are to you, ma? Naka mosu one it da, at the we need ta one it. Aga yabza ba da mala. Jessica lay luya mea, gonya yabza mai. Eat oro, nganu zio. Luma no, gay you and the baby you are, lube luja de gulie. Jude only, but something up your door by down by lame a bada, name a down by name a mugangane. So yanni lozarali. Jule de lumaya, dodge out like kaya. A bien lama, lumau di booty so malio. Jude on abbey lade. Gulero midasura, a piaka bio. A tree so ma minyagali, nay entire cock and the air elisha valio. Piala dama, dongane. Jodo do so kinzi bimbi cause I bit babs in it. Manego gula yara abja. Gangalo galeo, then like Jarom Luli. No gully, Miss Wapia. Not town the yinga, gounzi piarore. General do yet, domizura, dillo bombs in nay, dance on lo labare, below mamma jona ma inai. Dane a coo, men beds alma, jote would bama rongwa. Lepen be town ye a shipaga, meow ne zetzaima. And ali ma shi a ligulie. Aribaga zo limb jane, zo lips out de bombabo. We don't dolly really. Twinny owl. Good dog, and learn they know. Zo neo, zo zay no let do it, do ya ma. Dem ya be a go lillery. Dashing, I say, shallow yara bombopula. Hey, dem ye, me hale. Dribby some out the carry. Lay ya me yalo. Zo de, oh, tabby ya ma, de baro la ha. A zit the cow, a coat the cow lonely owl, mala. Sure, go liale. Do dale so de a pikale, tetzine so the loops and navy. Zo do de zoa. โจ้เล็บเปล่าเนี่ยโจ้เล็บเปล่าไว้ชื่ออะไรดารามาโจ้เล็บเปล่าเตโจ้สัวชานนโลดาวยิ่งรวยอ่ะพูดแต่จีเตโจ้ไม่ชามากะเชื่อคู่อุดเองชามีดาวมาเตเปียวลุงอาเกียร์อาบยาอากูเล็บเนี่ยนานเนี่ยมูงอาเป็นเลยจ้าเนี่ยมูตาโซเอลีพูดแต่โนลูเปลูกันจีเฮซี่อ่ะอ่ะสอนน่ะมารามฮอบูอ่ะตลอดดาวมาลาเต็มเนี่ยฮากูเลียเลยเตโจ้เจ้าสัวเด็กแกก็ไม่เฮซี่หนูอาจจะเชื่อเนี่ยไล่ไปวิเลอร์เรามา เอ็นเต็นเต็นเอ็มยาเดี๋ยวเล็กกันทำไปอ๋อสาวมาเลยเดี๋ยวจะคอยอยู่อ๋ออะไรล่ะไม่ไหวก็รอเบี้ยงเล่นเล่นเนี่ยน้าเล็บผมยังน้าเลี้ยวสาวลูกตัวยังไม่สู้สาวเทมาจะเล่าเล่าเสียงมาไปกายชอบไปเสียวยาวสุดๆน้ากับชงเป็นมาจุดเดียวกูช้าไหมไอ้เนี่ยทานลูกไปอ๋อเต็มยังเนี่ยกูเลยลูกเจ้าก็หูเย่เจ้าเล็บเป็นจริงๆจ้าพี่มีอะไรก็จะพูดไอ้ลูกเรียกพูดคุยไปอ๋อเดี๋ยวจ้าเต็มยัง I had two lips young about you, da. Did go a minute, she never really. Let me show you. Joe Terry, a
nga phu tan ji ye zo lin pya phu ku shu tha me zo tan wa ro min zai de lo shui kwa hi mary ho ba a ne ne we de ko ba lat twa la me le maria tin ma mr zoro ne ni ke bo jesus ba khri ye tan myet kaung le ya tu sai zai zo de on ko shui de pi yo de zo nga paw the pi yo lak ka swae yu twa de do tan mo so ri ye kriya ta sa pa la ri song le ne so ro de ke mo so ji tong nong tu ra ko ra ma myet si ye myin yaung ma de tan myet ne Christiano ကတော့နှစ်ယောက်သားစိုးရက်နှစ်ဘူးဘောင်မဲ့ချုံနေနဲ့ဝေယုံပင်ဆွဆူရီထဲမှာပျောက်သွားကြတယ်။ Mr. Sawyer ကျေးဇူးပြုပြီးတော့ကျမကိုဒီဂျိုးတဲအုံရဲ့အကြောင်းလေးတွေစပြီးတော့ရှင်းပြပေးပါဦး။နိုင်ကအလိုက်ဂျိုးတဲတဲ့တလေးနဲ့သုံးတဲ့နီးစနစ်တွေကြိယာရထူးခြားမှုတွေရှိတတ်တယ်။စိတ်ဝင်စားစရာလည်းကောင်းတယ်လေ။ကဲကိုလေးရေမင်းရဲ့ဂျိုးတဲအုံအကြောင်းလေးမင်းနေရဟိ။မင်းသိထားသလောက်နည်းနည်းလေးကြကြနာနာရှင်းပြပါဦး။စိတ်ချပါကိုလီရဲ့စိတ်ချပါသူမပြောလဲစိတ်ချပြီသားဖြစ်ပါတယ်မေရီဝိုက်တယောက်ကတော့သူမရဲ့လက်ကင်ဗီဒီယိုကင်မရာလေးကိုဖွင့်နေတောင်နဲ့တောတွေကိုဝေးကဝိုက်ကပိုက်စိတ်တိုက်ရိုက်နေပြီးတော့မောင်မင်းကြီးသားကိုလီရပါဇက်တပြင်းပြင်းရှာချောင်ဖို့တကယ်ကယ်ဖြစ်နေရကိုဒီလိုကိုလီရဂျိုးတန်ဟာယူရီယာဂျိုးတန်အုံနဲ့မြမဂျိုးတန်အုံဆိုပြီးနှစ်မျိုးရှိတယ်ဗျယူရီယာဂျိုးတန်အုံစစ်စစ်ကိုရွှေဘူဘက်ကန့်ဘလူဘက်မှာအသုံးများတယ်မြမဂျိုးတဲအုံကတော့အဲ့ဒီလိုယူရီယာပုံစံကိုလူတူပူရောလောက်ထားတာပုပ်ပါညာဦးကြောက်ပတောင်းနဲ့ကျုပ်တို့ကြောက်စဲဘက်မှာသုံးနာမျိုးတွေပေါ့တဲအုံအောက်ခံနေနေဆိုရင်ဟောရီယာပြင်းတန်အမီပြုတ်ပြီးတော့မှဒီနောက်ညာကိုသုံးနာရတာဂျီတန်ဆိုတာအလျားတောင်းတွာဒူကတော့လက်နှစ်သက်လောက်နဲ့ဗျက်လက်သုံးသက်တာကျွန်းသားချောင်းပါပဲတခြားမဟုတ်ဘူးပြင်းတန်ရဲ့ထိတ်ဆုံးဦးကိုတော့ရင်းဦးတဲ့ပြန်တရဲ့နောက်ဆုံးဦးနဲ့ဆက်ဆက်ထားတဲ့တိုင်ကိုတော့နောက်ညောင်းဓမ္မမောင်ရင်မတိုင်းလို့ခေါ်တယ်။မြားသောအဖြစ်ကတော့နောက်ညောင်းကိုရှားသားအဲအစစ်ပိတ်တိုက်ဝါနယ်လေလုပ်တယ်။အမြင့်တတောင်ဒူဝလက်တက်ဗျက်ကတော့လက်နှစ်သက်လောက်တော့ရှိရပေါ့။ဗျက်လက်တန်ရဲ့အနောက်ပိုင်းကိုတော့အောက်ပြင်းခွန်လို့ခေါ်တယ်။ဂျိုးတဲအုံရဲ့အောက်ဘက်ပြင်းတန်နဲ့ဝင်ရိုးနဲ့လောဝဆိုးပေါက်နဲ့လောဝသက်ရှူပေါက်လှုပ်ထားတာဒီမှာလေးတွေ့လားလောဝါရဲ့ထိတ်မှာတော့တောက်တဲအိမ်ဆုလို့ခေါ်ရင်ကိုလျာသူ့ရဲ့ဂျိုးတဲအုံနဲ့ပတ်သက်သမျှအင်္ဂါအစိပ်ပိုင်းနေအလုံလောက်ပုံတွေကိုအသေးစိတ်ရှင်းပြပါရယ်ကျွန်တော်တို့မှကိုလျရဲ့သူ့ရဲ့အလုံပုံမှာသူပိုင်နိုင်ကျွမ်းကျင်တာကိုကြိတ်ပြီးတော့လေးစားရတယ်မေရီဝိုက်ကတော့ကိုလျရှင်းပြတာကိုမလွတ်တမ်းရှာယူထားရယ်ကဲဆရာကြီးခဏနာအောင်ဒီကော်ဖီလေးတောက်ပါအောင်လေးရလည်းအတော်ကုန်သွားရောပေါ့ရှာပါရယ်ကိုလျာရှာပါတယ်လို့ပြောတဲ့အချိန်ကော်ဖီအငမ်းမရမော့ချလိုက်တယ်။ဂျိုးတဲကြရဆိုတဲ့နေရာမှာတဲကျုံးကတက်ကိုအရေးကြီးရကလားအကိုလေးရ။ဂျိုးလေပြောင်းနေတဲရင်ဂျိုးလေပြောင်းတေးပဲလာခွတ်တယ်။ဂျိုးလင်းပြာနေတဲရင်ဂျိုးလင်းပြာတွေပဲလာခွတ်တယ်။အလိထားရှိတယ်။ဂျိုးဆိုတဲ့ကောင်ကလေသူတို့တပိုင်ချက်စားရနေမြေမှာသစိမ့်တရန်စားဂျိုးလာပြီးတော့ကူရဲအတံများကြားလို့ရတော့ချက်ချင်းကိုတိတက်တဲ့အကောင်မျိုးတွေတိတ်အကဲဆက်တာ။တိတိကျင်ဂျူးကူတန်ကိုကြားရပြီဆိုရင်အတင်းပြင်းလာပြီးခွတ်တော်တာပဲ။ရန်လိုရဲဒေါသလည်းကြီးရဲ့ဒီလိုခုနေရနဲ့အမိခံကြတာမျိုးကိုတဲဂျိုးကောင်းလို့ရတော့ဂျိုးတဲအောင်ထဲမှာဒီနာတဝိုက်ကဂျိုးရင်ဟောတကောင်ဟောတကောင်ကိုရှောက်လာတော့တာဗျာကိုလေးကသူ့လုံးဆရာရှိရတဲ့ကိစ္စဝိစာရို့ဆဲဆက်တလို့လှုပ်နေရင်တွတ်တွတ်ပြောတယ်မေရီဝိုက်ကတော့ဒရက်ဆက်မှတ်တမ်းတင်ဗီဒီယိုရိုက်ပါတယ်ဂျိုးတဲဖို့သူရွေးလိုက်တဲ့နေရာကပန်းထိုးကိုင်းနဲ့ပန်းထိုးတန်ဂျိုးရင်ခြာတယ်လောလောလလခုတ်ထားတဲ့သစ်ကိုင်းသစ်စင်းရွက်တီကိုဒီနားတဝိုက်မှာထိုးလို့တဲအုံနေချထားမှမသိအောင်ရုပ်ဖြတ်ဖုံးကွယ်လိုက်တယ်။ရေအုပ်ဘက်တစ်ဖက်ကသာခြံလက်ထားပြီးတော့အောက်ပြင်းကွယ်မှာလည်းသစ်ရွက်သစ်စင်းတွေကိုဝေဝေးဆာဆာရုပ်ဖြတ်ထားလိုက်ပါတယ်။တဲအုံကတော့သစ်ပင်အမြင်ကနေထားလို့တဲတယ်။တဲအုံထားမဲ့နေရာတဝိုက်မှာသစ်ခတ်သစ်ကိုင်းတွေတွေ့တယ်ဆိုရင်လောဝါကကျိတ်နေဖင်ရတယ်ဗျာကိုလေးရရှင်းပြရတယ်။တဲဂျိုးရဲ့ကုတန်ကတကယ်ကိုအပြင်းလောကကဂျိုးဝတ်တကောင်ဘာသာပါဝကုနေတလူမျိုးဖြစ်မှကျန်တဲ့ဂျိုးတွေကလာပြီးခွတ်ကြတာဂျိုးလင်းပြာတို့ဂျိုးစိမ့်တို့ဂျိုးနေတို့ဆိုတာမျိုးတွေလှစ်နေအောင်ပါတဲ့တတော်တွေရဲ့သင်္ကာရနဲ့မကင်းစရာတွင်လို့ရတော့ပြက်ကနေပြေးပြီးသားမှအဲ့ဒီနေရာတဝိုက်မှာနောက်ထပ်တပတ်စေရဲ့ဂျိုးတဲအောင်မချလေနဲ့တော့လက်ထိပဲတဘာဝတော်ရန်တွင်းဆန်လေးရသူတို့ရဲ့ဘာသာပါဝဒလိတွေနဲ့အတုံးချပြီးတော့ထောင်ကျောက်ဆင်ပြီးတော့ဖမ်းယူရခြင်းပါလားအာဖရိကမှာတော့စကပုံတစ်ခုရှိတယ်ငန်းရိုင်းဖမ်းခြင်းရင်မြင်းရိုင်းကို
quay bí hò lái tên nhà rẻ rẻ. Tà bà wà tên lê gù rào, bí mặt thà ở tông chàng xì chân mà bê, lù tà rì yè, bí rì yè, mà rà, ủ bè tùm nhì, huê vứt xì gà, mẹ bí à lạ bà bí tàu. Tà gái nì xin lên tòa rò, dè ô nì, lò wà sù tập bí hò, tì chàng xòa, tập bí mà rì, ai nào mà rò, xì ủ bè mà xì yè bài mà gù, mà tên lại bí à nì, xì ngô bí hò chì thà lại tì. Dè ô gù rò tì gán bò mà, tên thà bí, gán gù rò lò wà chì lại tì. Lê tên lê tay đê ra tì mà rò, chú tên nhà rè khá mà, dè ô gù lê tay lô mà nhìn mà tà, lô khá nì tà bà rì. Ấy rì khá xô yên dè chú à, gà nà mà nhìn nò bù. Gào gào mà gù nà mù, tù à mà gù yên nò, bè chì, chú à là bì rò khut tò mà lê à gù lì à. À rò mê nò à bà lò à mà rò. Lò wà yên mà gà nà rè, lò wà chô pao xì gà nì bì rò, lò wà áo gù. Xuê bì rò, chú gù chì à rì, nì bò mà tì ngò wà ngò rai lò bì bì. Ani naga tippin tippin mawe pipi, chi ta tota, say naya bo gulia. Arasoeli, Daniel libian li tailuaro, Dale tape melodo. O alula. Gay pinsimuria pis on me, bibi. Dale ne kalalo, dwabio. Bani tazo. Gulia shia, katato dwari. Mary wine tinurua, tuye, usang lia a die, the sign side lady. Nessie tugging on a bouton zio gulia, tuye sound da dine. Câu chuyện xin lên lại đó, lưu lê yào, tất tà, chào chào chi chi, bông khu ni nai nè, châu nguyên bình yên áo gà, bông chân gong gong gà liều xài. Nà bù yuè dùy, xuế chào tì yà, tà mạch tà chua khăn nè, tù lù lù khen nà bì tà xù rò, dù nà rù, bù mì gà bà la, nè mùi yà mà xì xinh ạ tì bà bè, dù nà rù ạ vui ưu xào đó, bù gù à xà bì yò gù mè, dì gà ngà tì bì lê mà rè gà, tù yà gù tà wà chà bì xù rà nè, chù yà nè bì nà chà mà. Nhi bà ô hà gù lì à, chú gù rè tàu nà thao nà nè, dà gà chú lè bìa gù rè tà, dà chú lè bìa dà gà chú bình dù sà tà phía mìnù bà lù mìa mà tà rò, bà lù mìa tì à lè bìa bà. Dì lù lì gù lì à, chú lè bìa sù rà, dà gù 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 lù, tàn sì xuè bìa gù rè, chú lè bìa dà rò, gù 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 sù rè à tàm sàn nè gù rè bìa. Ê, chú bình gù dà rò, khô nì tà lù, gù gù lù, dà lù thè. Tàn sì xuê bìa gù rè. Tù rù gù tàn nì u lì, nà yì wà nè chò tù trà gà, dà bè gà wà u rà lè sù rà, tàn gà nè tì bì tà. Ì, tù lù sù rò lè hò tà vè. Gè, bè chè yì chù yà ngà, phò gù sì u là mà rè lè gà. Tù gà lù tè chù à chù lè bìa bìa tè sò yè, trò rì à chù lè bìa ò xà yà, tè chù yà à tàn chà sì u chè chìm bìa là tà tà. Chù yà ngà tè chù gù, nè chù là rè, chù mìu gù rò chè chìm chì. When bìa tay daro, maho bùa gulia. A yi iti, do yi tao yi, do tan tang tang, a gay katali. Shemashi nao, lo say tay ane. Ne tu lai, jugu, de tu shi an yap, yan talarura. De ongo, thick and the yuati ne, show pier pongue tari suro, de tu poguale, the yuat thicker auga. The dainty ansa, tu luda, tema mava, mimi tesaya name a drinkuro, tu to when yau lai, tu tai kai domi. Dè ing bò gù, bèn a sìn, zù nèn dè nì bò mà tì tà mì yè, zù yàng gù ô mì yè tà bìa bà rì. Dè kà dè yà nò zù yàng gà, zù nèn dè mì nè mì dè bù gù lì yè, dè chà tì gà ngò wè, xào chìng yào dò rà. Hì, à rà sò yè, bà lù. Mà bù bà nè gù lì yà, dè ô nè mà xì yè bò gù lù, dè zù gù tò tà tà tì bì a kò, bì a sì zà rò, tù yè a tàu nì nè, xà zù gù tì mì kà mì gà rì sò yè, sì ngò gà bìa tà. Bài mong ngập dấu chà bì rò. Dè yên theo dòng nà rè chú yàng yò. Ông mì yà tà bìa tòa rà bà bì. Chú yàng ngà rò. Dè yên xì u tà. Xào nà kè rè xòi bìa lè mì xì u. Sì chà. Bì rò dè yên xì u. Xào mì lạ mà lè mà bù nè. Dì bà wàn chèn bà bà chà lè mà. Pò gù yè. Gù rè à tàu chà rè nè gà nè. Àm yò dù rè chú lèm bìa rà. Dò tà tà chì nè. Nè xuè dò xuè nè xù rò. Mà tà bì rò. Xà lù tà kà bù. Shoo shoo dine dine, dine la de dine, and I threw tones at me. Ho! De bion bion de bion bion ne. Zo shine to gown no me bean at the review. A gulliam in naga, moya in the nalo went in the way. Mary White Garo, do ye camera line, po gushia, zo de ingo a shammy jade. And yania boo boo, time it through a bion with the babu. Hey hey! And yelling him alone, eh? Ha! Oh my god! Pepe gully! Zo hurry ya! What the bonnet jame? Cô lấy pen đi lại, hồ anh cứ lấy màu kiểu gì, cha lão bà bị hà cô lấy à, mấy hà lại tao khóc gì mà thua cô nhà tham gì mấy, em xếp chết đi à, xếp đồ ra em mới chém nhà mày,
nhất sĩ tâm mệnh, liên tập nhận ở trên. Sát đại sân đại dịp cho tòa ra bà, ưu dọa rồi mê rì vai gồ. Sáu tên nhà mà, sân nè bộ ưu tàn dì ế, ô hiện tật đi bây giờ ở tàn hoa dì nè hình bộ lại. Bây giờ nó đồ mê rì vai ế, thay lần tật giá ô rì ở tàn. Tù nè hoa đưa yai mà, vầy ông bình sư sư mà sô gà nè, gạo thu trật lại ế, lông bật lâm mau lông khắc. Ấn sư yà tật lần tật tà, ngàn bộ ngàn sao mùi dì nè gạo. Tù rô bập dân khó khói dì rì gồ, bê nhà sân bì yô, sê tù nè ế, nhà vốn chỉ về nền mỹ hoại cổ, chỗ làm bây giờ anh chị em biểu bố anh chịu nề tài, cho nói vậy, tại địa bây giờ anh đang sống lại bố, đâu cần nề, mang theo tiền tiền ở đâu, nhà ở xin à, tại xin thu số tiền lô lì của chỗ khoe bây giờ, cảm sao mua gì à, nhị bố vốn cần nề tiền lấy trả đòi, tôi cố lòng trôn lên quê cao lô, nhị tiền cố anh mỹ về nền tập phong phong sai đi, chỉ số hòa về cố tan vậy, không nhà tài sản là lo cho tôi rồi, treo vào cái đốt khăn truy mà. Hồ rì lấp bàn bè, cháu mèo dập bà gà nì, đi mùi dì sông đuê, trốt trốn lại là rào, tà đi mà thà mì lại lô, cô yê yê. Nhìn đi đang bà mà rồi, cháu thà mì nè, ập đi lại là rà, gàn dì lô bò qua. Hồ rì gào, cô lì nè tâm nhận nô à, nè xuân nập xa cháu bù yê nè trù rì, đi gào nì à, nà bình cú bình nì cô. Hà, cú bù tên yà lì, à cô lì nè à cô lì mì xù yà, chú bò rì đò bà bà xôn lô, đi mèo nì bà cú trân là rà bà, mèo đà lì cháu bì lì. Mùi hào này, ngàn sông sát thái ở cao dì hạ, chỉ dàn nế rãi là. Ngàn ưu quả lào nì nì, ở xây cả lệp dân nè nô, tớ suy khổ mẹ bù lù, lù yà mẹ yà sông thà mì lù trò tí hạ bò. Hà, cú lì yè, ịng lì bà yò, ị hạ. Hi, Mary, Mary, tì mà Mr. Zoyi tì mà. Hê, sao chú nè, xe lè xe rè ịng lì mà rì, ở xe cú cú nài lò nè. Tù bà ta tì mì nhìn yào, tù mà tì hù nè tù rì. Phú tàn dì hạ, kì yù nà đô tò nì. Nhi tuần tập tí bà rì, mì rì à lè mì rì bè. Mùi dì huyền dì rè vò yông tò sà tì. Tù yè lạc gà video camera lì nè lai sà tè. Ản dì à kù ạ khuẩn lè phì bàng lè dì mà bè, à gà mì rì. Mr. Christian nò, mì rì vò tù bàng tò rò, ạ chù ạ mẹ tì tì, xà lì tà rà gà gù lì nè tèm nè nò. Dì à kù American tò là, dì à nè nhì mẹ rì, nhì mà ngù rì gà lông gà nè kè gà nè tà bì yò, xà l Dèng gà lì rì ạp chì, dèng bì sào kè chà rì. Rà lì yè ảnh nì, chào sà gà, chào mèo yì ai dì mà rò, bông bò lì o, pàn chì nài pàn lù yà dì dì. Ngà dèng sà nì, ngà tà lè tù rì gù, ạ lạ mùi rì ngà ạp chì, wè rù ô mè. Nà ngà chào dèng bò bì ô mè lù gà dì nè bì kè chà rì. Á á xì ai, chào sà mèo sà xì bì bì dì yè nì, dò lạ ngùi ịng mà dì mà yà rà lì ạm mò. Mà Đi xa gà gà lì tà lông à lì gò lì nè tàm nhu nô bà xa gà à phát tên chàng kè bà gò lì yì yì Nè wèn xa mà gò lì chú mà gù bà ông nò mì là hò bà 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 lì Ồ à phò xông tòa lì chú mà mì à bè mà gù rè lù chà bù lù rò gò lì yì Tà lô gò à rà rò bà bà tì nè mà u gò yì Bà tà mì à xì à gù bà tà mì à nà xìng kè yà rà gà rò xì à mèn tì mè xì tà thà rì Nè wèn sàn chú mà yè gù sù rì, wè trù rù sàn lèm phía bà rì. Chú bò chà nì gà nì bì rò, tèn sà bì nì yè sàn lèm gàu mìa gù, à bì nà sàn nì ạ trọt, chì sù tà mà rì xì.